Good morning. Tini khe holiday hiye chini bwrwi bagano phaiye naiphaimi sak bwrwi rok to hala hiye. Hinkhe je abono twi nangno sa video khe phunukna hin tongo. Naidi borok le motamoti no to tongha. Bwthai khe bangma se jang bai le, jang kona kona, jang pai chini thak satung rang bai le bwthai khe bathak ha. Ajang sing klainai rok o khe aswk bathak ya, ma mung khe ajang nokbar rok nang thai ya, hinkhe satung bo nang ya. Hinkhe chwng somoi mote nthi bo rimaya ha. Pa se kormo kormo khe moi paiye akhe klai thango. Somoi o nthi rimaya wngha, nthi bo maya aro je matang je pora pho nthi maithokya. Hinkhe bisingo musrong bango, a musrong cha chaye pura bwthai nosto kheye, basita nosto kheyo. Total ro chara tongmo hinkhe 271 tongo, bo jaga chara tong hinkhe. Taklai o kaimo soho wngkhe motamoti 300 khano le kanai. Naidi chara le chini pura bagan. Motamoti bagan le to ang bo to mobile bai to pa gure to phunukmaya wngnai. Je contact khainaima ba je business khainaima je paikari lanaima chwng bai kwrwng maio. Motamoti 300 motom chara tongo. Chara step bai dasingye. Thaisa jun khe phunuknai. Step step khosi. Aswk toya kho. Amphu motamoti. Jang bai chini rok le thai batha ha. Jang sing rok ni khe aswk batha ya. Wng thana khe jora wng thiri maya ni bai. Mar khe bono jotno khe nang. Chwng aswk se jotno khe rimaya, jani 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 samung bai se pailaiya. Hinkhe tei labour bo laya. Hinkhe ba malik no labour bono je jora mai khe o simi se khai mai sinai hinkhe. Bye bye, tei ha aswk no.